Nan kafé teungku hase tamong keunoe Aceh. Nyang nan kafé hase tamong jak reuloh Islam. Kafé hai direuloh Islam. Meunyoe hana ureuëng dari dalam geubuka informasi. Kiban cara ngat reuloh Islam. Ipeupah. Lagée bak keujadian jameun watée prang Belanda. 30 thon. Kafé Belanda teudong lam laôt hase teungoh keunoe u darat. Abéh aneuk budé meulimpah jai ka, abéh meunyoe kapai harab hana pai gantoe, rab deuk lam laôt. Meusaboh ureuëng, meusaboh kafé gohlom trok u Aceh, mantong payah preh bak teungoh laôt. Barô deuh, ka payah treb. Barô deuh, payah treb. Dudoe kafé nyoe dimita cara. Kiban cara tatamong u Aceh nyan. Meunyoe pat laén ka lupa. Ireumpok lah cara lé kafé. Imita ureuëng. Ipeungaroh ureuëng nyang tem-tem. Dia membayar. Ha. Ka ibayeue ureuëng Islam. Watée nyan ibayeue. Keupeue ibayeue? Ngat teuhah rahasia. Dia mengangkat orang-orang yang lebih cinta kepada dunia. Hana yo ibayeue péng ku. Sehingga kana cerita i Aceh, cerita jameun lheueh nyoe lheueh kot. Ureuëng Aceh ka lalée ngon péng grik. Geubeudôh ureuëng Aceh lé geupula peureudée trieng, geucah trieng keudroe. Kareuna yak tiek, yak tiek peunan péng grik lam peureudée trieng. Nyan haba jameun. Meunyoe lam Quran guna bahasa nyan. Teuma ka lagée bahasa tanyoe kheun bahasa Al-Quran. Kalamullah. Peue neupeugah lé Allah? "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Sesungguhnya orang kafir itu tidak takut melepaskan hartanya, kafé akan dijok harta dup nyang peureulée, keu soe jok, keu ureuëng nyang lakée, tapi syarat yasudduna an sabilillah. Dia ada rencananya, ibi péng, ibloe agama tanyoe. Artinya, dia menukarkan iman dan Islam yang kita miliki dengan materi. Beutina ureuëng dalam. Nyan Allah Taala nyang buka rahsia. Tanyoe hana sadar teuka.